Ia whaatalo whaatu le nei vaenga le fiafi le soafa manu malo Yesu Kiriso. Leisi le neo whaupoponga le tātou Paul Kalame o le moli o le ava. Lango malosi le Global Kingdom TV Channel. Ia ele ngata i leo le whaipaanga ai o le Global ma le RCTV Samonei. Ia vi ia le antua. Whaaftai mo avanoa. Whaaftai mo whaitoa au te tala i le atua. Whaaftai fo i mo le nei lao tātou tue whailoai. I le lofa maleanga le leo lo tātou mataisili o ia e suafa ia Yesu Keriso o ia leo mafua ai o na mwhai o na whataunuina Paul Kalame whapenei ia anga le yatu le atua i le Global Kingdom TV Channel i lana uauna ia Pastor Mike ia malpulenga ia ele ngata i lea whamanuia fo i mai le atua i le RCTV e uauna le atua i Samonei ia maisel pulenga ia te mawa whengainga ia Paulo ia maisei o ila tau o lo fitai tunga ia walawa le tau tuaina o lo tau mamalu mo lo tau paia o Samoa o poto i tawhai fia o lo tātou o tunu nei e le ngata i Samoa nei ia o so Samoa o lo whapenao na lala mpapa ao ia tunu ufo i fafo o lo au atu ia ile unanga a le Global ia maisei foi o le RCTV ala ile upu fola le atua ia malenga lue atu malenga lue mai o le nganga pa i o le atua ina ia whapenao na tofu sia i tato uma i whamanianga o le fionga le atua o le manatu mai leo le atua i lou soifua malo nei ola ina ia le whano i tato ai maua i tato le ola e whaabavau e peo na finangalo ai o ia ia whatalo whatfo il tātou Paul Kalame o le moli o le ava ia i tātou uma o lo o whaimpaanga mwhapenao na muli ta ia le tātou Paul Kalame wa yasta i tasi o na wavea le upo le atua mwhaamnianga i lau folaunga ma lau savalinga ia vi ia le atua o le talo lava na o le Paul Kalame ina ia whapenao na utupupuina loto mawhinangalo malo sia ma lui tawina mfapenao na pou lo ta fatu tua ya wa lava le savalinga o tato ya ile neila lo langi ya wa pe ono tato sila fiai o lo tato ya ile lo langi e tumui mea ese o mea leanga ya o mea fo elelei pe fo o le upo le tua o lo o launga ina ma langa e una le tua ya mai sei fo o lungo o tato Paul Kalame nei ina ia o atu le ola i le mele o iai le ola ia o atu le manuia i le mele o iai le manuia ia o atu fo i le whaoltanga le atua i le mele i o iai le whaoltanga ai o ai o lo anga i ai o tangata o lo whapenao na ngalua atua i le nganga paia ina ia whamaunia lana upu malawea i se nganga ina waia ina i le upu le atua ma whapenao na whaola ina ia whapenao no tātou tofu siel manuia. Ia vi ia le atua tel tonu la whaia se talo e mata il tātou Paul Kalame. Ia tātou whaua waitama whaafo il viinga, whaafo il whaaftai, whaafo il whaamanu i la uafio. Ono leo to e ulia mai le nei foi aso ma le nei foi vaenga o le Paul Kalame. O tu maulava la uafio e le suia mai ananafi le soe o lava i ngā tanga o te talo o Paul Kalame talo whapenao na whatanga lo ngā ngapaia e amata mea o ngā tutonu ma whai umea ma e whapenao na umaia le upu ma whanga ngana le mea whai ngā ruenga o e ana le ngā ruenga te talo ta mā e ale le ngā ioia lo ngā ngapaia i le lalo langi nei ia whapenao na ngalue atu ngalue ifo whasaoloto whapula lave ina ma whapenao na manu maloina. Vatul whamoe i le wa leison whamoe. Vatul malosi le wa umalo na malosi. Ma ia whapenao na tofu sia i matou i le manuia we saunia. O le whao la tanga e ala ia Keriso. Fo i le viinga ia te oel ta ma swafa pele o Yesu. Amen. Amen. Ia, whatalo whatu fo i au na le tua. O lo o taualanga ina le upo le tua i tawhai fia o so tātou tunu o Samonei. Ia, whatalo whatu tātou Paul Kalame o le moli o le ava, ma lo le soifua manuia, ma lo fo i le fo lau i langi ma
le lofa malanga leo lo tatou mteisili. Au tatou tusi o lo whapenaona au mai le luka lo na mta upu e sfulma le tolu. Luka lo na mta upu e sfulma le tolu. Ilona fai upu mua a matail fai tau se i o ile fai upu e 5. Fai upu mua se i o ile fai upu e iwa o le saonga le na. Aleluia, luka e sfulma le tolu. Tala masani, ia ila tau fai tau tuspaia. Ia o se avanoa mo ila tau ele i maua se avanoa e fai tau e foi tuspaia. Ia vi ia le tua luka e sfulma le tolu fai upu mua se i o ile fai upu e iwa. Fonga o te whaitawina, whai maile fionga le tua. O ia o na aso na o mai ai isi tangata, ua tala mai a Yesu i tangata Galileia. Ina ua fefiloi e Pilato lo la toto, ma le toto a la taulanga. O na tali atu leo Yesu ua whape atu ia te ila tou. Pe tou te manatu ea, ua sili o na ngasala ia Galileia i tangata Galileia uma. Ina ua tinga ina ila tou i mea whapena. O te whaiatu ia te utou, ele ai. Ae a whai tou te le salamo, e whapena lava o na oti o tou uma. Ile maleto se fulu, maleto valu, sa pa ui o la tou lunga, le olo i se loa, na lato woti ai, pe tou te manatu ea, ua sili a lato wangasala i tangata uma, o e sa nonofo i Jerusalema, o te whaiatu ia te utou, ele ai a whai tou te le salamo, e whapena lava o na oti o tou uma, ua feta la iatu Yesu i le whata oto, sa ile tasi tangata le mati na toto ila na tovine. Waluatu o ia sa ili aini fua. Ai le imaua o na vayatu le o ia i le ngalue vine. Fauta o le tolu le nei o tausanga malausau e sa ili ni fua i le nei mati. Ai o te le imaua lava. Ina tuu ia ilalo. Se a foi le mea e whaalea o ngā ailu whanua. Ua tali mai o le ngalue vine. Ia te ia lea li ie. Tuu pea ia i le nei tausanga. Se ia o eli whatali o lio. Iai maavane iai o taota. A vai foi e fua mai i lea tausanga. E le lei. Pe a whai e lea ai. Ona e tuu wai lea i lalo. Whamanuia maile atua il whaitawina o na fionga whawina. Whautuina ia le whasoa mo tantou i le neia fiafi. O le atua tua avanoa. O le atua o avanoa whalua i se isi foi whaupunga. God of second chances. God of opportunities. O le atua tua avanoa au tantou whalongo loa ta ue le fionga le tua vanoa mai o le tua i sos tangata Israelu nu ese po le kalesia. E tala noa il whapalipale o le tua. E tala noa i le lofa muti vale o le tua. E tala noa i le manatu mai o le tua. E tala noa i le saili mai o le tua. Ona i ai le finangalo le lei o le tua. Ina ia whapenao na maua e sos tangata e na tele i maua al wha moe. Tangata e le i whapenao na iloa e iai le atua o lo manatu mai. Au le tātou te i le tala lea. Ona au mai lea o se manatu wha te inga voi lea. I se tangata sa ui se ngase tu ngā toe a mau wailona soifua. Po le kanesa, po le HIV, po le alava, le toainga ngase sa whapenaona a fia ioia. E ina ua whapenaona whaia tong vitinga, ma whaia voi tūlanga o tiute ma whaiva lo filima whalfo mai.
ma whapena ona ngā lue atu le atua i lana whamalolonga e ala ia i la tau wa whamanuia ia i le atua i to mai ma ngā waa whapea. Ona whamalolo ina lea matu sa o loto se tangata. Ona whape ifo leo tangata ua whamalolo i le atua. Ma whasa o loto i le atua. Ua toe maua le whaupoponga o aso o lona ola. Ua whape naona tulu i e le atua o naso. Ua whape naona ngā lelei mai le atua. Ua whailoa le atua. Ua manatu mai le atua. Ua pai mai le au whamalolo le atua. O i tu e nofo whawhetai e li tangata. I le atua, leanga ua toe maua lo na avanoa. Ma fuaisea, leanga sa tua avanoa mai le atua i li tangata. Leanga ua manatu mai le atua li tangata. A tu lai se whaperitania i se manatu whaperitania. A man living in borrowed time. Pe o se taimi wano no mai, e whapenaona lavea ina il tangata ina ua whai il tangata se whai unga taua ina ia whapenaona filifili le atua, li liui le atua, ta lia le upua le atua, ma whapenaona va yatu i le na te umai al whamoe moe mautu, o a mai lau sāvalinga, wheo e iai lau sāvalinga, o lo soifua le atua, o le o lo manatu mai, o le o lo tu avanoa mai, talitonu wa teiteina mai lo soifua Samoa mai lava i sea o pito matua e o lava i sea o pito iti. Ile nei vaenga o le aso, ile nei vaenga o le afiafi, ile nei vaenga o le itula, mafua ono le lofa tu no le atua, mai mafua foi ono lo tu avanoa mai le atua ya te oe. Leanga o lo manatu mai le atua ya te oe. Manatu mai le atua ya te au. Pelu ngala lol fo launga. Pe whetaiai ma whawhitauli. Pe whapenaona. A whatia foi. I whamai o le tino nei. I le tino le tu mau le nei. Po le whale aptanga e le tu mau. Auani o tātou whapea ailonga. O manatu mai le atua. Sa molo manatu mai le tua. Lea lai tātou te iai le tā ua o le tala lea. O lo whapenaona tā ua ai e le fionga le tua le tā ua o le aso nā whea i tangata Yesu Keriso. Sa o le leil tangata na o lātou whesili ai. Whesili wa le ai se tali. O whesili sa tu whesili ei tangata e leo mautonu. O whesili vo i sa ave se tangata ma whapenao na mautali se ei tangata. Ai whawhetai le aso lea. Ua sao le no lato whailoa i ai lo lato manaonga. Whailoa i ai a lato whesili e leo mautali ai i lato. Le lopo tele ni au whesili le nei vaenga o le sāvalinga. Le lopo le ale matua o lo soifua, o le a foi le tu ngā o whaingata, o le a foi se mea o lo whawatu ulu ai lo loto, ma lo finangalo. Maua tele foi maua tangata e winga i le nā mea, ai o lo e tu whesili pea, e leo whamalia ina o Italia tangata, ma maua tangata, e o te whailoa ia te oe. A me te le li liua ia Yesu, a me lau whesili i le atua, ave lau whesili le na te maua, na te au maia le tali mautu i lo loto, na te au maia le tali file mu. E maua i e oe le whamoe moe, maua i e oe le ola, maua i le mautonu, maua i le malolonga i le tangata i lona loto, leanga a le mautonu le loto, e fe meme ai, e tu vale, e pole vale, e o ia il tūlanga ua le whapena i ona matau i le atua, ai matau lo il matau whatengata o le fefe. E whapena ona tau mia i loa, e whapena ona whapepea atuai, ma whapena ona nofo ai. Ai o lo o ngā lue le li o le lalolangi i le ngā yoinga le nā e whaavaivai oe ma whaavaivai au. Ai whaatai o lo i le nofali i le
na whapena na ui whaososonga uma. E le i anga sala ai o ia le whai mai tātou te suru whai atu iai o lo tāpuru vanga. O ia o le no whanga o suru whainga o Yesu le keriso. Lele whai mai, ua o atu i la tau ia ma vesili. Whai mai, se Yesu tu ngā tele le feoti o tangata ia na whapenao na polo ina e Pilato le fasiotia o i la tau. Oi, o tangata vai taulanga i le fale o le atua. O tangata e o sia taulanga. O tangata e tutu whapurvanga i le lumo le nuu ma le atua. E ala i le no manu i le atua. O tangata o le atua. Au lewai mai ua leanga tele le fasiotia ino i la tau. Ina ua whaafefi loie Pilato a la tau toto. Mataulanga alonga winga ua fasiotia i la tau i le teimi o lae whai ia la tau taulanga. Lae tāpua ia i le atua. Lae wha tau nuu ai lo la tau whaiva. Ae wha penao na anga leanga ina e tangata. Lea lae tu vesili ia i la tau ma le vesili. Whai mai, le manatu o lo tā ofi e tangata o le lalolangi. Sa le mautonu ai la tau whai mai. E mafua o na uil tangata e leoti whapena tu ngā ma leoti e whapena o na le taunga le lei le vaai al tangata po whalave lave e whafua se ia ai o na whasiotia e se tangata po le toainga tangata e whapena o na tangata valeina e tangata anga leanga. Whai mai e mafua o na feoti la tau whapena o na watele la lato wangasala. O manatu na o tangata. O manatu na le lalolangi. Ai le o manatu na o le atua. E me tātou te le liwa i le atua. Ma ave a tātou fesili i le atua. Ma whailo tātou mana onga i le atua. O ia olo iai li tali. Lele vai mai. Ia le vionga le atua. Ina watali atu Yesu ya ila tova mai ele ai longo winga e se manatu o tangata. Le lopo e tau viofi manatu o tangata o umi ai ona ele sauloto. Eme tele la fwa e manatu o tangata. Eme tele la fwa e manatu o le laulangi. E tele li liu ile tua e au mai ele tua tal sao. Lea na fai e ila tovia na watu ya Yesu. Ave le whawhitauli, ave le fesili, ave ma whailoa le manaonga. O le atua le se ilonga te whailoa le manaonga, o na whailoa mai fo ile ia te oe, ele whapewa le mawhai e le atua, o na whaia le anga whai mai le upu, le ise me whaingatai le atua, whai mai of me whaingatai le tangata, e whaingofie le le atua. Ai le mawhai e le atua, o na whaia se mea, e au noa masou whatanga ina o le atua, i lou soifua, malou ola, i le lua ulungali, i to tono lo wainga, se i vanga nawe e tua vanoa i le atua. E me te le tua vanoa i le atua. A le sa tua vanoa tangata ia Yesu. Fai mai Yesu, e leo le mafua angal na e leo na feoti va pena tangata. Peyo i la tauia sa va pena o na vasiotia, whapea e Pilato i lalo la na pule. Lelewe mai ele ai, e u te whai atu ia te outou. A outou le salamo e whapena foi ona whano outou. E ile whi au tā ua na e whinangalo le tua e wha e momoli mai ma wha ilo mai. Ia ila tau o le atu ma whesili whapea ia te ia. Au le foi toi au mai e Malaysi manatu natali mai a Yesu. Whapena foi la tau na whapena o na pau i aile olo i se loa. O se fale sa fausia ina e maualunga e te le. Ae ua pau i foilunga ma solofa i foilunga. O tangata sa ngalu lue ai pe amal tos furma le baru fai mai. Pe ona ua tele e ala la tau anga sala. Wala e ona feoti vapea. Fai mai Yesu ele ai. Haleluia. A tatou toi va ai ala se fa fita uli tu ngā po se mea fia i se olo tangata. Awani o tatou tu fa pe ifo. A mea ua matua tele lava le anga sala o tangata lea. Ai fai mai.
ia manatu le tangata ia te ia lava. Sue ifo le tangata I lona lava loto, po ua e salamo. Aisea, le ngai le ias tangata e le anga sala o lo sava lia le lalolangi le nei. Au wala uma mata penanga wa sau ni e le tue lave, ia tangata uma lava, e a mata I le salamo. Ina ia, fa mamal tangata mai lana anga sala. Ina ia tau nuu le ami o tonu o le atua. Ina ia fa penao na ta pena le ala mol tangata e ui le salamo. Ma fuona wa ia iloa o ia foi o le tangata anga sala. Ma fuona wa ia iloa mai le upo le atua e na te mo mia le faola. Ma fuona wa ia iloa mai le upo le atua e falongo ai, ma faitau ai o le tangata e mo mia le faola o Yesu Keriso, e mo mia le sosoani o le nganga paia, e mo mia le poto mai le atua, e mo mia le malamalama mai a fionga le atua e ta ia lai filfilinga, ma me ao na tau fiofi el tangata ina ia ta pasalo ta aula e taipei o na fai mai le upu. O la upu al sulu yo mato vai, au le upu fo I lea o le malamalama yo mato wala. Lea la tatou te iai le tala lea, fai mai e sue le ai, tau ina o tau salamo, ale ai, e whano fo I o tau. Lea la e whapenao na o tatou iloa I, o lea le wingo le finangalo Yesu, o lo tua vanoa mai le atua, ia tatou o lo vaivesili, ma whailoa I le atua o tatou mana onga I me tatou te fia mala mai, ma mautonu ai, wa laiona e au lia le tula le nei, le anga o lo tua vanoa le tua ia te oe se I e salamo. Hallelujah. Tele mafia afe maafe tangata na fasiotia, mai ai whenga inga tuai, tu ngā au wala na fasiotia I la tau, ai ele ona wa tele la la tau anga sala, ai o mea wa whatanga ele atua, ai o le awanoa ua whailoa mai e le atua, il tangata o ola pea, sa ili so awanoa, I le whaamanga longa le atua e ala I le salamo, o le awala le a mata I le atua le whaolatanga I so tangata. Lea lai mafua melea, ina wau mai e Yesu le whataoto, mele wau mai e so mai e Yesu, e ala I le au mainga e luka, le tala lea po le whataoto le fasino I le ana le mati. Na whapenao na totoina I totonu o le whanua. Ai olo iai le ngalue vine olo whapenao na ngalue ina le ele. Lea e whai mai tolu tausanga na whapenao na saili mai ai. Ia le ana le mati. Na totoina I totonu o le whatoanga. Ina ia maua se fua. A o lea e whai mai, na saili mai, masaili mai, na ia maua se fua, ai pangalele I maua se fua. O na whapeifo lea o le tangata lea, e ana le mati. E mele tuua ilo I lalo ma le mau o le ele o lai. Ai whai atu leo o lo o ngalue ina le whatoanga. A me tele to e tuu ai se avanoa, se tausanga stas, tuu ai se avanoa, to e eli ona, ona tafu e mawhapena ona, suaina mawhapena ona, vaai ni ota e whapena ona, tuu iai, o le ale suaina lea, ina ia whapena ona alialia, ia alialia o le mati. E il ta ua I ilo na la sanga mua e mo miono tatou maua. Leanga o lefeta la Yesu I tangata Israelu. O le whaonganga la Yesu o le mati. E whasino a Israelu leanga o la aui e tolu. E penaona whailo mai ai fe au na au mai e le atua. Ilo na nu o Israelu. E au mai e whailoa I le la au o le olive, whailoa mai ai le tū I le ola tāpua I o le tangata Israelu, whailoa mai I le vine,
o le itu whaaleanganga o le ola o Israelu. Ai o lo whailoa mai fo il tuspa ia. Le mati, figs, o lo whapenao na whailoa mai ai le nuu o Israelu. O symbolic lessons ia e tātou te maua mai i la aui e tolu e refer mai a Israelu pe a whaunga mai e tuspa ia. Au ila, o le vasino i le mati o lo whaunga ina Yesu ai o lo saili mai ai ni fua Israelu, le nuu o Israelu. Ai eilo na o onga e whapenao na au mai ai tātou. Ina i o tātou i loa foi. O tātou foi e pei au ni la au e pei o upu al vaisalamo. Haleluia. Lea la tātou te whapenao na mai tawina i. E ile mafuanga na lai ona toto le mati. Tono le whaatoanga. O le whamoe moe sa i le ana le mati. Ina ia maua se fua leanga o lewe mai. Na sa ili mai ai whaatolu. Mo se fua. Ai ai se mea tā ua o lo finangalo le atua ia whapenao na au i lo finangalo ma lo loto ma so stangata o lo whalongo i le upua le atua. O le fua o lo saili mai ai le atua. E le whafua se ia le tua e le atua o tā ua i lungo le lau ele ele le nei. O le lau ele ele pule i ai le atua, le laulangi. Whai mai a le fionga le atua o mea umao ia iova ia. Le laulangi ma mea o tumu ai atoa ma le langi. Mea uma, he is the sovereign ruler over all. Le lewe mai, ua iai le mati utoto, taipeo na iai tangata ele tu ua whaafua se il tangata ile laulangi ne au noa ma se whamoe moe. Ua saunia ele atua ma finangalo le atua. E a laiona tuul tangata ile laulangi o loo whapenao na saili mai le atua mo se fua. Ai ai le fua malona i tū le o lo whapenao na whaatauaina. E le awhionga le atua. Ina i o tātou whaatauaina. O le tāua o le fua o le salamo. Salamo ina i a whapenao na aliali. Le i tū a whapenao na langona el tangata lo na sese. Ia i loa el tangata o ia o le tangata angasala e mo mia le whamangalonga. Se tangata o lo onofo ai tālafu i se mea e mo mia o na tu sa o loto ina wale mawhai o na totongi e ia lana ai tālafu. Taipei o le tala o lo whaonga mai e Yesu i le luka e sfurma le lua. Ia il tala i nā o lo whapenao na au mai e Yesu Keriso i tangata sa e to lua sa no tupe mai i le tasi tangata. Ai wale mawhai o na totongi i la ua i le tupe. Po ala ai tālafu. O na whai mai leo le upua le atua. O na whamangalo la ia lea e le na no mai ai tupe tangata i e tolua. Ma tu sa oloto. Wa whamangalo. Haleluia. O le tāu o le whiau o lo whapenao na tau moli mai. Ina ia whapenao no tātou i loa aile finangalo tu tasi o le atua i le me tau o le tua vanoa mai o le atua i le tangata. Tua vanoa mai o le atua ia te oe mau. Ta te whapenao no tā amana ia lona whaatali mai. Ta te sulwhai atu, ta te whai loa atu, ai ta te le no whai. Haleluia, le ngau lewai mai el tusio o awenga. Lona mta upe tolu au lona whai upe tolu lua sfurma le lua. Whamai, o le lofa o Iova ua le wha umatia ai tātou. Ona ua le mawai o lona lofa muti vale. Ma fuanga le wala iono tātou au lia. Aisea, le anga o lo tua vanoa, o lo alofa, o lo manatu mai le tua. Le foi lewai mai eile salamo. E se lau maltolu o lona whai upo e sfurma le vitu. Whamai, a o le alofa o le rii, mai le vavau lava lea. E o il wha vavau, i e mātatau ia te ia, suma valu, i e tausi lana whengainga, o e manatua foi ana polo inga, e whai ai. Haleluia.
o e manatua polo inga le atua. O e manatua le leo le atua. O e manatua o le atua osi whianga inga le atua lea. O le atua tali manao. O le atua whamaoni. Lea la e tā ua ia i tātou. Le tua vanoa o le atua. Le te osa o voi upua Paulo. I le whapale pale o le atua. Ma le manatu mai o le atua. Whai mai a le fionga le atua. Ma tā upu e lua, whai upu e wha, ma le whai upu e lima. Whai mai le fionga le atua. Po ua whatau waa ea ia te oe le whaulai o lona anga malu. Malona whapale pale. Malona ono sai. O loo e le iloa e taitaina oe le anga malu o le atua i le salamo. Wai vai ia i le anga malu o le atua. E ngā lue mai le anga malu o le atua e ala i le anga pa ia. Ina ia momoli le tangata e tau nuu i le me tau o le salamo moni. Salamo wa sauni e suilo na mawau fau. La ngona ti ngā wha le atua. E tau nuu i le tangata e filifili le me tau o le salamo ma li liu ma la lafo a ionala. Ai li liu i le atua whai melvo i poe lima. Ai pe tai o lou loto maa. Ma le salamo e te whaputu ai ea mo oe le toa sā, i le aso le toa sā, ma le whaalinga o le whaamasinonga tonu, a le atua. Whai mai, a o le tangata la e whaamaalo na loto i le ngalue mai o le atua i lo na anga malu, ina ia mo moli le tangata i le salamo. Whai mai, oe le whaamaa lo loto i le atua. Whai mai, o lo e whaputua iae oe lava ia i lunga ia te oe, le toa sā o le atua. Lea le aso e whaamasino ai oe le atua. O a mailo tāmana ia ina o le whaapale pale o le atua. O e no whaai po wa e li liu ea i le whaapale pale mai o le atua malona tu avanoa. Wa fia ni fe au e whaalongo ai mai le upo le atua. Wa fia ni taimi wa e whaalongo i nai le musumusunga le nganga pa ia te oe salamo ia mai lauanga sala. Nei tuai ai a whaamaa a whaawaulo loto. Le whai mai le upo le atua. Le ai e tua ina iae oe le anga o le a whaputua iae oe i lunga ia te oe. Le toa sā o le atua, e le toa ina i le stangata, e le toa ina i le veifeau, e le toa ina i tangata o le atua, e le toa ina i taitai o le malo, e le toa ina i tangata i to tono o le ainga. Ne ai e lunga o le tangata lava ia, i lana whiriwhiringa mautu. Lea lai tā ua ia i tātou. Ina ua whai mai foi Paulo i le momua le Timoteo, mta au momua foi upo spuma le ono. Whamai a o le nei lava le mea nā lofa i nā iau. Ina ia mua o na whaalia mai a te au e Yesu Keriso le ono sai. Le ono sai tele lava. Ia avea au mawhātaitai o e a whātua ia te ia amuli. E maua ai le ola e whavavau. Hallelujah. Whai mai e maua ai le ola e whaavau ina ua whai loa le atua, nga lue atu le atua, e whaonga ina Paulo whaafate i te inga. I le ui whai ngata a o lo nga lue le ono sai o le atua i to tonu ia te ia. A o lea lai whapena o na tā uai. Eisea, lai whata ua e Paulo le whapale o le atua. Whata ua e Paulo le anga malu o le atua. Whata ua e Paulo le manatu mai o le atua. Ai a oe i le neia fiafi. Ia vanoa e tele, ma whaitotoa e tele wa saunia e le atua, o lo whapenao na whetalai e le atua i lo uloto ma lo finangalo. E me tele li liwa ia i le atua. Tu lo taofi manatu o tangata. Ai li liu i le atua ma whailoa lo mana onga i le atua na au maile o le tali mautu ia te oe. Le ia se istali, o lea, salamo oe ia. Longo winga sa ili so wavanoa o maua lo taimi. Fatulanga lo tangata o maua lo taimi. A o e maua le ola mai le atua.
Leanga e le toe tautala le tunga mau e le toe tapua i le tunga mau e le toe whaia se filifilinga i tono le tunga mau pe a o mai le teimi o le wala aua le atua ma le teimi e ma liu wai le tangata. A o le whai mai le atua o a vanoa we maua. Whao ngā ma le tatau ina wa o tā amana ia le upua le atua, le ami o tonua le atua, ma le taulongolongo mai o le atua ina ia le whano le tangata. Au le le tā ua i whai mai, ia eli ta fu e o le mati, ina ia whapenaona i loa atu wa o le la au. Ai maanga ia o le meto tia na vai vatoanga. Ina ia whapenao na toe la foina ia i o tota. Molo meo le whalei e lele. Pe au mai wawa deita inga ia se whapalanga vo i lele ua masani ia i le au vai vatoanga ma le au vai tongala au. E compost o lo whapenao na whapala ina ai mo meo whala au, po alava laula au, o ponati la au, o se whapalanga. E liu palapala lo o le matuale leia le lea e au mai e whapenao na lulu ina i lalo se la au. Ai whai mai tau whaaliali le titia ina ia whapenao na mawhai o na maua le leia o le la au. Ina ia whapenao na maua mai ai fua lea. O lo saili mai ai le ana le mati. Wai loa i le e pule ia tātou. E le pule tātou e le whainga malo, i so se atunu ma so se whainga malo, e le pule e le malo le tangata. O le atua malana pule au, e pule ai, whainga malo uma, i le lalolangi le nei. Menga e leiona, tala noa le upo le atua i tupu e whatulai e le atua i le whenga inga tuai, e whatanga e le atua whai mai, o au te tuua le tupu le no vali. O au foi o te avesea le tupu mai le no whari. Leanga o le atua o le ana le pule umalava. Lele i lo tātou iai e foi le nei lalolangi. E ui e whapena ona, whapenei ma whapena le lalolangi. E anga leanga mai, ma tusi lima mai, ma whapena ona tau mia le tangata. Ai ua tātou te atua to vale olo o iai le olo i le no whari o le atua e pule ao. Lela fai mai le fionga le atua. A fai e tatau o no tātou amana. Ia le atua mo tātou li liu ma fai loa ia te ia. Donga winga ua manatu mai le atua mo le tangata. O le fesili tāua. Lel me wala io no tā ola pea. Lel me wala io no tā au lia mai pea le nei aso. E peo aso e tele wa tuana iatua e tu aia tu atu. Leanga o lea e tate manava i le manava mai le atua e o mai le aso le nei. Ai se awa umi ai ona tulu i le atua waso. Tausanga, masina, o i tula. Ai se awa la iona le whano lo tangata. Ai se awa le whano ai tatou. Le o lo mawhai ona whalongo longo i lo uleo i le nea viafia o le atua i le ngalue atu. Mafua leanga o lo tua vanoa mai le atua i sos tangata. O ame mo mion fatulanga. O ame mo miono tatou la fai. O ame mo miono tatou fataua. Taipei o le tua vanoa mai o le atua. Ina ia sala mo le tangata anga sala. Ua le iloa lana anga sala o lo fai. Ina yo tai loa. Paule o le awala e whapena i ono tai loa. Ua manatu mai le atua mawhaia se amatanga fau i le sābalinga le tangata. Ma le atua. Whai mai a le salamo e fitu. A olona whai upo e sfulmaltas. God judges the righteous. Wha mai e whamasino e le atua le amiotonu. And God is angry with the wicked every day. Ai vai mai, o lea tua lea, o loo whapenaona, ita mai, ia te ai, le tangata e ola le matau i le lalolangi le nei, ia soma, le tangata e ola i le pongsa
i le lalolangi nei ia souma le tangata e ola whapaupau i le lalolangi nei ia souma le tangata ngasala e au noa ma le salamo ia souma ai whai mai e wha masino e le tua le ami o tonu aisea e leo le ami o tonu le tangata le tala noa mai ai tangata uma o latou salamo ma liliu i le tua malana ami o tonu e tau ami o tonu ina e le tua e pei ona tau ami o tonu ai tangata o le tua i le ami o tonu a Yesu Keriso a o i la tou o lo te ena le ami o tonu o lo iai lunga ia i la tou le toa sao le tua mai fai mai o lo o fa pena ona ino mai o le upurunga le me angry ita with the wicked every day. God is angry with the wicked every day. Aisea, leanga e wha maa a pea o lato loto. Leanga e lato te furitua pea i le tua. Leanga e lato te whai pea ma le iloa lo lato te tee. I le feta lai mai o le tua, ma le manatu mai o le tua. O le me mo miono tatou iloa. I le tala lea ina wau, mai le fata oto lea le mati. O le tua vanoa na talia e le tua. O le tua vanoa na whapenaona manatu le ana le mati. Na tuu i le na te ngalue ina le whatoanga. Se i whatino la na ngaruenga. Haleluia. O le ana le mati, o le tua. E pule ale tua ya tatou. A oaile ngalue ina le whatoanga. O tangata o le atua o le taualanga le upo le atua. O le whapenao na tutu whapurvanga i le vā o le lalolangi anga sala ma le lalolangi pongisa ma le atua paia. Le taualanga ai le upo le atua. Le whapenao na taulongolongo ai i a sos tangata o lo whalongo il siufofonga vetalai o le atua ina ia eli fu e o le mati i aliali a le alvina ngalo le tua i le ngaluenga a le o lo whapenao na taulongolongo le upu i le lalolangi le tatou te iai ina ia whailoa i tangata e ala i le upu le tua e mo o mia e tangata ona salamo maliliu i le tua mo le whamanga loina o angasala aisa le anga au noa ma le whamanga longa le ama le ami o tonu le tua o le a whano lava le tangata e au noa ma le tua. Le ta ua ia i tātou ai le o mail to sao le tua e au mai mua e le tua le avea e au mai mua e le tua le whaarotanga e au mai mua e le tua le wala e la vea i el tangata taipei o na ave le tua le upu ya Mose fatonu ulu a inga ao iai e kupito fasil ma moe bifol toto vali pou o tofale o leo le a fio mai le tua e teia i kupito i lona to sa muli o le a fasiotia ai ulu matua uma o i la to uma na usta ia o i la to wia na whailoa ia i ele tua la na whaolatanga na lavea i ele tua. Au i lato uma na whalongo a ele i usta ia na o lato wa aia le toa sao le tua lea. Whapena fo ia le nei vai tau ma le nei au ngā tūpulanga. O lewa na saunia e le tua lea wala. Whai maia le upuna ave Mose ia Israelu. A le mawhaio na uma e o tou se ma moe tunuina tau te ai o na tufa lea ia au tau tua oi ina ia mawhai o na whaamae aina le mamoe ua le mawhai o na whaamae aina i le tau ainga longo winga lai titi le ainga ai te le mamoe haleluia o le alfe au nai moli mai ngai talal nana ave ia Israelu ale wo matou talia le mamoe ale wo matou whapenao na talia le li o le ola, le Keriso manu malo, ai te iloa, Samoa, lava matotoe le mamoe lea molo wa inga,
lava matotoe le mamoe lea moe, lava matotoe le toto le mamoe lea e whamangalo ai au, to e whamangalo ai foi maoe, ma whamangalo ai tato uma, ma le lalolangi atoa, a le mea le whatali ai le atua, po ai se tasi o le a, utangia mai le fetalai o le atua, o le asaune whalonga mawhai, o le asaune talia le taulongolongo mai o le upo le atua, ma le taulongolongo atu le tala le lei, i le tua vanoa mai o le atua, au lela e tātou te iloa i, o le mea tonu na, eli le tafu e ina i ali a, le alme le fina ngalo le atua e whailoa ia aia, ia whailoa mai le a tonu o le whawika audi. Ia whailoa le a o le whapongai o le angasala. Ia whailoa le whapongai o le mafuanga e no fwa i ele tangata. Ma le me whamawalunga i le loto le tangata. Ma le me o lo whasausili i le tangata. Ma le me i loa i le ifo i tupu o le tangata. Po le asa me o nono tia ai o ia. Ia whaalia. A wai lo le me whaalia. O le upu o le atua. O lo whapena ona suoto sina ina ma taualanga ina e ilantou ave fe au o le tala le lei. Mo le whamoe moe, lei i le tangata e ngalua ina le whatoanga lea. Ina ia toe maua se avanoa le mati lea i fua le lei. Ai aua nei tu wina i lalo. Ia maua le avanoa le mati lea. A toe sa ili mai le ana le mati, ma maua ni fua le le mati, ai awai nei tu ua i lalo le mati. Sa moa o lo whapena ona fina ngalo mai le antua. E eile aso e whaali mai ai oia. Al teimi le nei, lo taualanga pea ma tau manuo le fe au o le salamo, le fe au o le whaolotanga aisea, o le tua vanoa mai nao le atua i ante oi, au e te no vai, au e te whatuai, e le whaavavau o na whinau o le nganga o le atua, ma le tangata. E le aso e whapenai o na fio mai ai, avela na e kalesia, e le avea le lalolangi uma, e le vaai e le lalolangi, e vaai e le kalesia, le fio mai o le ali i avea e, i lungo ao ma wheiloa i ma ave i le langi. Ai fai mai o le a whapena o na whaauau pēr me uma. Ai ei le teime to e fio mai ei whaalua o ia. Ma whapena o na whaatau nuu le whaamasinonga tonu. O le a ia teia i lato uma o lato te ena le alo. Ma o lato te ena le mamoe lea. Ma o lato te ena le whaapale pale mai o le atua. O lato te ena le anga malu o le atua. Saulo leo le atua i lona i tū whaamasino e whapena na whatau nuu le whaamasino ngā tonu. Hallelujah. Au leo wa saunia e le atua le whaolotanga mō tātou. A me le sui e lolo mawau whau. Ta moe le mwhai ona sui e le atua lo mawau whau. Se i wanga nāua e whatanga le atua e tango mai masui o tā mawau whau. Anga whape sui ai le atua. Se whangue sui umata ngata i te mea tasi. E le se whainga tai le atua au e vai ai. O le atua wanoa mai le atua i le tangata. O le alime le sa ili mai ai. Whaisau filifilinga. Tu ule a wanoa i le atua. Whailoa i le atua. Ma whape naona. Whatanga le atua. Se i whape naona. Nga lue mai e whaile fuata ingole. O le loto manatu al tangata. Ona langona le loto le ti ngā i la i le atua. Ona fidifili lo le liu ma whapena ona fulitua i le lalolangi, fulitua i ala o le tangata, ma ala o le pongsa ma le angsala. Ai whapena ona tepa taula i le li i matuli loa ina le manuia ua saunia e le atua. Let us get right with God. How? Through repentance, through allowing the Holy Spirit to shine that light within us. Ela ile upo le tuo le malama le taua il vesili. Vesili taua. E te taua na vesili e sos tangata. E vesili e tangata o lo maua pele ola mai le tua il vesili lea.
Ai sea, langa olo manava pea le ola mai le atua. Au tato iai le tino le nei. A fai e te o tinei wa wala au le atua ia te o le vesili. Pōua e sauni e te lua feiloa i mai al wha masino. Awa e le iloa ala o le tangata e fai mai. E le iloa e le tangata le me tupu. I le ataimi ma le ataimi. Se i vanga na ua wha iloa me le atua. O le wala whai ngofie le tātou te iloa ai. Ua wha iloa me le atua e le yo o iai. O lea, tā pena, wha sauni, salamo, liliu, la wha iala. Bala au i le atua. O le isi vesili. A o tātou tūla i lumole. No fua wha masino le li i. Wa e sauni e te tali atu ia teia. A wa ele isi tangata e le wha pena o nā lu ese mai le lo langi le nei. E le tūla i lumo le wha masinonga. E mwhaina e alo mai le wha masinonga i le lo langi le nei. Ai le mwhai ono ta alo whanga mai le no whali i o lo whatali mai. Pei o na sauni mai le no whali o keliso mo i la tau i to tono le kalesia Yesu. Ai o lo whatali mai fo i le no whali sina o whamasino o Yesu mo i la tau o la tau te ena le li o le ola. O la tau te ena ia te ia. O le vesili o e sauni te tali. O le vesili foi. O le alfa vavau e fa sauni e. O le e fa vavau, po le oti e fa vavau e au noa ma le atua. O le vesili ta ua e mo mio na faya i lava le tangata, lana tali mautu. Le anga i le filifili, isi tangata mo tantou, e au na filifili e le tangata lava ia. Le anga o i le asol whamsinonga. O i nai lo ai le tonu al whamsinonga le atua e i lunga o le tangata lava ia. Le whaai unga e aona whai e manui ai, maola ai, matusa o loto ai, ai te ilo. E me tātou te le li liwa i le atua i le teimil nei au whaapale pale i le atua. E me tātou te le li liwa i le atua a o ono sai le finangalo o le atua. Nā ngai whai mai o lo o ono sai le atua. E alai ona whatua i mai le atua. Ina ia le whano le tangata e whatua tua i a teia. Haleluia. Au le lai tātou te iloa i. O le mafuanga lava lea. Ona no wha il tangata leanga. O lo whapena ona whamaa a pealo na loto. E ile fua o lo sa ili mai eile atua. Ana whapea o tātou lea e pei o le mati lea. Ua toe tu ua vanoa mai ai le ana le mati. Ai me tātou te lea mana ia mwhatau waina ai le tu ua vanoa mai o le atua. Lea ngā toe asia e ia i tātou. E ile fua e fia whapena ona maua mai e ia. E iloa ai. E moni la ta salamo. O le fua lana. O le salamo. Le la e whapena ona sao ai upua Ioane il baptiso. Whaali mai fua o le salamo. E ala ia autou ngā ruenga. Awa ua tātia le matau i ta fue o le laau. Le ale mea na ua ta ua tue Ioane il baptiso ia Israelu. Ua saungi le atua e whatau nuula na whamsinonga. Whatau nuu le iunga. Awa i lore mea ua kuayenga o ngā whamamulu le matau o toi. Whasino il whamsinonga le atua. Le anga o le atua vanoa le atua. Whawhena i lore tua vanoa le atua. Le anga naua alanga atu e le whiau le whiau. O lea, salamo. O le fual na o lo saili mai ai le atua. Ina ia la vea il tangata. Ai loa le salamol tangata i ngā ruenga ua ia whapena ona filifili iai ina watali tonu loto o na o maele o le ami o tonu a le atua ma tau tino ngutu ina ia tau nuu ail whaol tanga a le atua ma le ola. E o whatasi mena i le ngā ioi mai o le atua ina ia o tā tau nuu i le maualalo i te tauna iai o tā loto le anga a o tā le wha maualalo ina o tā loto.
ona le whaeaina la ia leo ta ua e le tua. Au i lātou e whaamaua lulunga o lātou loto. Whamai e whaamaua laloina i lātou e le tua. Au le ta ua il tua vano le tua ia i tātou. Sa o ila ia leo le upo le tasi tangata o le tua i Centuri wa mawai. Gori ten boom. Whaile tala tangata, whamai. You will never know that Jesus is all you need until Jesus is all you have. Whamai watoa e loa e nao Yesua e te mo'mia. Ina we e loa ifo. Wana o Yesua na i o tawhatafa e mawhaio na e tua iai. Sa moa o lo manatu maile en tua ian te oe. Pe oe iai lau savaling. Oe tamwhai pe e tau i le malosi ma le fitafita. Le poto whal tangata. Pe whai pe o i la tau i lea taimi o Israelu. Sa fua ono tala tangata ma maua tangata. Na ave se ina i la tau whai mai Yesu. Le ai. O tau. Salamo o tau. A wale ai. Whano voi o tau. Le anga taunu mai le oti au noal tangata ma le salamo. E le o ia te ia le ola. E le o ia te ia le alo. E le o ia te ia le manuia e whaavavau. Na o le paual ne o le taimi o lo maua ia. E whai maia le fionga le tua i le tāua o le tua vanoa o le tua lea. Whamai a whai foi e fua mai. Vaenga muli na o whai upu e whamai. A whai foi e fua mai i lea tausanga e le lei. Pe a whai e le ai ona e tuu ai lea i lalo. Usoe i Samonei, tua whawhine i Samonei, lo tātou atunu maona tangata. O le tua vanoa lea malwha pale mai leo le tua mo soos tangata. O lo tātia le mātau i le tafue o le laau. O lo manatu mai le tua ina ia le whano tātou, a ia maua le ola e whaavavau. E se teimi wa e whapenaona e whalongo ma e i loa ai le ngā yo yatu le nganga pa ia o le tua, ua tatau ona e whirifiri loa e tuu le anga sala, tuu le leanga, tuu le amionga leanga, tuu whainga leanga uma maala o le pong sa o lo whapenaona ta whili sau noa ilti Apollo. Ma whapenaona no ti ai, ma le mawhai e ona e maua le pupula e mo mio no tā pupula ai. E le manao alti Apollo e whapenaona tu sa o loto oe. I le umi o na whau au pēa o no tāno nofo il pong sa. Le anga le teimi e te tala ai le avanoa i le tua avanoa. Teimi ale na e mutai foi le malosi anga al fili. Ai teilo le talitonu ale na mo tātou. I o tātou li liu loa i le tua. A o maua o tā vanoa. A o maua le teimi. A o whapenaona i ai pēa le whaupoponga o aso au mai e le tua. Tai pēo le whiau o tātou whalongo i le nei aso. Haleluia. Anga lei mai le tua i le whainga filfilinga. Anga lei mai le tua i o tā tangata ina o tā whalongo i le upo le tua e le tauna tā whalongo. A i o tā sauni fo i e whai. A mu i al tangata e whalongo ma whai ana upu. Haleluia. Whamanuia le tua i ante oe i le nei fiaf. Ta mawhautai mo le upu. Talo i a whapenao na ngalue atu, ngalue ane, ngalue ifo. Tu saoloto. Whaapenao na tauami o tonuina. Whaamangaloina. Sausawina i le mana o le toto le tamai mamoe. O i se tasi ua sauni e liliu. I ante oe ma la whai o nala. Talo i a vatu iai le manuia e peo na e fola ina. Talo i a vatu iai le file mu ua e fola ina. Talo i a vatu iai le whamoe moe mautu ua e tā pena
o lo na tia i le langi ua tāpena mo sos tangata e talia le li o le ola. Whaamanuia ia Samoa i lana whainga malo, whaamanuia i ali mwhaipule i tonu foi o nuu o teitai tono nuu teitai o ainga. Whaamanuia i au auna le atua ma le tino Keriso, Samo nei ma tunu i fafo. Whaamanuia Israelu, whaola, whapula Israelu, iailo file mu ia Jerusalema. Ai whapena ona sili au whaamniang foi lunga o le RCTV ma le pulenga ma le unanga. Le ngata i lea o le Global Kingdom TV channel ma ila tau o lo whapena ona whai mawai ma limo le tala lilei o lo mātou tau whai a tea ele malo le atua. Tu maulo vi inga tama e ala ia Yesu. Amene ma amene. Anga le yatu le atua whai ngā malolonga o tutoyo le nei pō ma le tāpena tua i le asau mua mua tae au. Tātou toe whailoa i le asfou le lofa mleanga leo le atua. So i fuaia ma ia manuia.